My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Munthu aliyense amene sadagwire ntchito sakhala nawo ulemerero ayi. No man ever was glorious who was not laborous. No man ever was glorious who was not laborous. Munthu aliyense amene sadagwire ntchito sangathe kukhala ndi ulemerero ayi. Samisoni adatumidwa ntchito ndi Mulungu imene adayenera ayigwire kuti achite maintain ulemerero wochokera kwa Mulungu, koma iye adayiopa ntchito, nayizemba ntchito, nayamba kukwatirakwatira ndi kudzitchipitsa m'manja mwa azimayi. Ndipo m'manja mwa Delila anayikidwa pamwendo, nametedwa njombi za tsitsi lake. Nati Delila, "Samsoni, Afilisiti akugwera." Nadzuka iye kuti adzionetse mphamvu zakale, popeza amati akadzuka Samsoni, ulemerero wa Mulungu umamtchinga, namapha mkango monga akadang'amba mwana wa mbuzi. Amati akadzuka Samsoni, chifukwa cha ntchito imene ankayenera azigwira, imene sadayigwire mokhulupirika, imene adayigwira motumphatumpha, namafuna ulemerero upitirire. Amene amagwira ntchito motumphatumpha sapeza ulemerero kutsogolo ayi, siziyenda chotero. Ndipo Samsoni amati akadzuka amang'a amadula nsinga, zingwe za nsinga, monga akadang'amba bwazi. Kabwazi ndi kachingwe kakang'ono, kaluzi, kachingwe kakhonje kongodula kosavuta. Nsinga ndi chingwe cha waya chokhala chachikulu chopotanapotana kuno nduko, chiwaya chachikulu chopotanapotana, ndiye nsinga zimenezo. Sadula munthu nsinga opanda grinder ayi. Pafunika pakhale grinding machine kuti munthu adule nsinga. Ndipo nsinga zimakhala zolimba ndi zovuta kudula. Chimakhala chiwaya chachikulu chopotanapotana ngati chingwe chija amanyamulira katundu wa galimoto, matraki. Tsono ali waya, Samson ankagwira waya amene uja nkudula ngati kabwazi, ngati ali kudula kaluzi kang'ono, chifukwa ulemerero wa Mulungu unkabwera kudzamtchinga, popeza padali ntchito yoti azigwira. Ndipo ali mu process yomagwira ntchito, ulemerero wa Mulungu unkabwera. Koma Samson amamba ayileka ntchitoyo, nulendo kagwira mawere yozimayi, maso mwamwamwamwa ulo, nalowa mudzu, nalowa mudzu, nakafunsira uyo, nakwatira yapa, nachita izi, mpakana pa mawondo a Delila, nachotsetsa ulemerero umene ukadapitirira kuonekera m'moyo mwake mwakumchotsa njombi zisanu za tsitsi lake. Onani, Delila akuti, "Samsoni, tadzukani tione ngati mukhoza uwonanso ulemerero. Samsoni, tadzukani, popeza Afilisiti ali pakati pako." Podzuka Samsoni, onani, ankafuna kuti zioneke ngati kale, pakhalebe ulemerero, aonebe zabwino. Zabwino mudakazisiya kwa sing'anga sizidzachitikanso. Kudzoza mudakusiya kwa azimayi opusa, kudzoza mudakakusiya kwa azibambo oyipa. Sizidzachitikanso za ulemerero, chifukwa ulemerero mudakausiya mkuchitachita kwanu mundewo, chipongwe ndi kuzunza ena. Kudzoza ndi mphamvu mudakazisiya kumeneko, sizidzachitikanso. Kusakhulupirika ndi kuba. Samsoni, tadzukani, tione ngati mkhoza kuiona pa mphamvu ya Mulungu. Ndi adadzuka nkumayesayesabe zichitike ngati mmene zimachitikira kale. Tindi anthu amene anangotsala ndi luso lawo lokha, lopanda mphamvu, lopanda mzimu, lopanda moto, na amayesayesabe mwa madrama kuti zizitheka ngati mmene zinkathekera kale. Koma sizitenga nthawi kuti anthu adziwe kuti kudzoza kudapita. Munthu yadangokhala yekha monga chisa cha njuchi chimene uchi wake udafulidwa kale. Amen. Osamachita chibwana ndi zabwino zimene Mulungu adakuveka nazoni. Osamachita chibwana. Tili ndi anthu amene ali mabanja abwinobwino, mabanja okhazikika, amalandira ulemu, ndipo banjalo anthu amaliwopa, kulera wana bwinobwino, zinthu zikutheka. Koma akamachita uziyamba zochotsa ulemerero, uchita uziputa zochotsa ulemerero, koma akatenga ngongole opanda abambo kudziwa, nubwera ngongolewo kumadzalanda katundu pakhomo, uchita uziyamba zochotsa ulemerero. Koma kakhala abwezi anthu achipongwe ndi oyipa amene amadziwa kathetsedwe ka banja la anzawo, pomamphunzitsa wina kukhala wamwano ndi chipongwe, kumachita uziputa zakuti banjali lidzapepuke, ulemerero udzathe. Zabwino sinzifuna ine. Delila akuti, tadzukani apa, tione ngati zabwino zingakuchitikireninso. Podzuka Samsoni nayesa kudzayang'ana kummawa, kudzayang'ana kumadzulo, kudzafutuka mbuyo kuti ati pakhale zinthu zikulu za Mulungu. Sadadziwe, Baibulo likuti, kuti Mulungu adamchokera. Tindi anthu amene ntchito yawo ikuyenda bwinobwino, palibe kanthu, ndalama zimene amalandira mpang'ono, owakongoza amadziwa kuti ali pa ntchito, mkongozeni adzabweza mwezi ukatha. Ndipo akamaweruka kajumbo kangachepa amatenga, ndipo anthu amati abwana athu, anthu amati atsogoleri athu. Ndipo ulemu wakuti munthu uyu wapa ntchito umaoneka. Mmawa kukacha amanyamuka, ndipo anthu amadziwa kuti wapita ku ntchito. Nthawi imene akuganizira za anthu akuba ndi oyendayenda ndi otchola manyumba, sakuyikani mgulu, chifukwa inu mmadzuka mmawa wapita ku ofesi. Koma nkumakayiwononga ntchito yopezapeza, kumakavuta kumeneko, numakachita zinthu zokuchotserani ulemerero. Delila akuti, tadzukani Samsoni, tione ngati anthu akukongozeninso ndalama akugudumulanimo. Tione ngati mmawa kukacha mubvalenso tayi nkuchoka pano, amati mwapita ku ntchito. Tione ngati anthu sayamba kunena kuti mmodzi mwa anthu akuba ndi iyeyi, bwanji akungoyendayenda mmawa? Osamaonongetsa ulemerero umene Mulungu adakuveka naoni. Ameni. Zimaphweka, zimachepa mphamvu, zimaoneka ngati zoyipa zili pafupi, koma zikakutalikira mpamene umadziwa kuti zinthu zija zidali zabwino utaziwononga. Tindi anthu ambirimbiri amene ulemerero wawo adauwononga, ndipo lero ayesayesabe. Ndipo simungamvetse, angakhale anthu awawa amene amachita za ndalewa, imakhalapo season yoti ali ndi ulemu ndi ulemerero. Akayimirira nkuyamba kuchita zinthu zimadziwika, amakhala ndi anthu owatsata ndi mphamvu. Ndiye akaonongetsa ulemerero, akagulitsa kwa Delila nasanduka chachabechabe, ololo ulendo wina adzene kuti ndabweranso, ndimaso ndi mphamvu, ndilimbana nanu, ndipo ine pano pandakonzekanso. Anthu amati, wakuba iwe, munthu wachabechabe wakonzekoko udali kuti? Hayonse unali kuti? Olo uyankhule mwamphamvu, hey, panopa panopa ndadzukiriranso, panopa muona zimene ndichite panopa. Ayi, kudzoza kulibe, palibe chimene muchite. Yehova adakuchokerani malume. Mphamvu mudali nazo nthawi yomweja basi, ulemu mudali nawo nthawi imeneja mudauwononga. You failed to maintain your glory. Samsoni ankafunika kuti azigwira ntchito ndipo asachite phuma, adikire mzere wake. Kukacha mmawa Samsoni azilemba ka program, ka program kakuti lero ndikupha Afilisiti angati, ndikayambira kuti. Ndiye Samsoni azilemba ka program kabwino kuti ndikayambira ku 23 kupha Afilisiti, cham'malanchi ndili mkawalemo ndikuyamba wapuma kukamba wadya, kenaka ndiyambe chama 2 kupha Afilisiti mwa Abiwimu, ndikamalizira kulikuni. Mawa ndikayambira kwa Aguzandi kupha Afilisiti. Nzimene Samsoni ankenera azichita mpaka na nthawi imene Mulungu adzanena kuti Samsoni, Samsoni watumikira bwino. Koma kungopha kwa Afilisiti awiri ndikuti atsikana nyomi, osami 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 osami, ndipo achanjano kwa adanena kale zonsezi, osami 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 osami, ya ndife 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 ndife, mona bwanji ndife dapha mkango ndife. You know, pride ndi chimodzi mwa adani athu autumiki. Pride, kunyada ndi mdani wa utumiki. Anthu anyada sapita patali ndi utumiki. Ayi, ndife ndife, muona bwanji pamene pati nakafula nakafula uchi mujene mchikakasi cha mkango, ife timapisa dzanja mjuchi momwemo, ife ife otsikana nyomi pambuyo pa nyomi. Samson apita mudziwo ufusira mkazi, upita mudziwo ukakwatira, upita mudzi ukakwatira, upita mudzi ukakwatira. Ndiye Delila akuti tadzukani tione ngati apa mkhozo imaso awa Afilisiti akugwera. Onani Samson udzuka kuti achite ngati za ulemerero wa Mulungu. Ayi, zili ndi nthawi. Ena adazitaya, ena adaziononga. Ana okhulupiriridwa ndi makolo, amene makolo adakhulupirira namane nachimwene kunena mwana wawo, nakuveka ulemerero wonsewo, koma nkuwononga, koma nkuyika pamowa ulemerero, koma nkugulitsa ngati Esau. Aja nkanena kuti achimwenewa sadzanenanso, uyesera kuti wamkulu ndine pano, muzindipatsa ulemu, mwana wanu ndine pano, amene ndiye ndimafanana nanu nkhope, kuti palibe kanthu mafanana ne nkhope. You are useless. Chifefe tinkati achimwene unena inu, koma inu mudagulitsa zabwino za Mulungu. Pano patsopano dzina lanu lino ndina achitsiru basi. Mudagulitsa nokha ulemu, mumapanda amayi wanu, mmakasutira chamba, mmabera nyumba mwawo. Uchokera kuti ulemerero? Kumakabisa kuchipinda zinthu zimene anenera kuzika poyera, chifukwa cha ana amene afuna agulitse ulemerero wawo m'manja mwa Delila. Abambo wanu kumayenda mkandalama, umayenda mkandalama wokuberedwa. Amayi anu kabisa kuseri kwa bedi kuchipinda nkukiya makiye nawo, nkuika mthumba makiye nawo, ukayikiza kwa aneba makiye na ukabisa padzala, kuopa mwana wobereka okha amene safuna kudzakhala ndi ulemerero. Ayi, timachita kugulitsa tokha ulemu ndi ulemerero. Kukonza tsiku la msika, muoneka ngati lero muli ndi msikatu. Msika wanji wogulitsa ulemerero? Anthu amakudalira akasonkhasonkha, amati wasungire ndiwe ulemerero, nkwadyera ndi anthu aja akati logawana ndi lero, nkumane lero ndi udwa malungu ali chabwino, tikudikirani ambani mwamanela ndi amakuwerengera masiku atatu ala omadzukutira timamwa masiku atatu, kenako layi milomo athetheka mundiyembekeze nzika nikuyankhula ali tikugulira GV ali kudali mankhwala mati GV yazilonda gona nkuphe sipatali. Olo utatha mwezi, anthu adzadziwa kuti awa adagulitsa ulemu awo. Azitisungira ndi wina anda achitsiru. Osadzapatsanso zosungasunga zagulu ayi. Kuchita kugulitsa wekha. Delila akuti, Samson, Afilisiti akugwera, mutani tsopano yapa? Onani udzuka kuti kapena mmene ankayendetsera kwaya kale mwina kapena zichitikenso momwemo. The glory is lost. Lero mulibenso kudzoza kuti mukhoza kuyimbitsa kwaya ndi itheka. Lekerani wena, chifukwa mudagulitsa chimasunga munthu munzeru ndi mphamvu ya Mulungu. Tindi anthu kunja kuno adangokhala kamphatso kawo kokhako kopanda nako mphamvu iliyonse. Kulalikira amalalikira okha, mitsempha kuno kuvutika nawo ulaliki, kusakasaka tinzeru tophatikiza chifukwa cha Mulungu chidatha, alibenso chowathandiza. The anointing is gone and the glory is gone. Ndipo Baibulo likuti, onani, Afilisiti adamgwira Samisoni nanena, ha, mwagwa m'manja mwathu tsopano. Fati osamangokuyamba nkhondo, osamangokuyamba. Inu amene mudakhulupirira Ambuye, dziwani ndi nkhondo. Satana sakufunani, ndipo amadikira nthawi imene mudzagulitse, amadikira nthawi imene mudzakonze msika, ndipo mukadzangoti mwagulitsa adzabwera nkukugwirirani, nkukupereserani pa wanthu, mudziwike kuti munkanamiza wanthu. Ndiye Afilisiti adamugwira Samisoni nkuti, tsono nchiyaninso mungachite m'manja mwathumu? Namuchotsa maso kuti asadzaonenso. Namtenga Samisoni nkumsintha ntchito, kumusintha ofesi, kumusintha ofesi. Paja Baibulo limanena kuti mu mtima moyera chikabwera chiwanda nkudzasuzumira nkuona kuti mudayera, chimapita kukatenga ziwanda zina 7 kuti achuluke. Nanena, tiyeni tapeze nyumba yoyera, koma mwini wake adatsakula zitseko zabwino sazifuna. Amati ukupemphera, yemweyo ukutukwana, yemweyo ukukwena kobisa, yemweyo agwira kwa mawere azimayi, yemweyo opemphera, yemweyo maso mwa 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 mwa. Tiyeni mu mtima mwake moyera, chifukwa ziwanda zidachokamo, tikakhale mmene mundawu zimabwera 7 kudzakhala. Akuti kuyipa kwa munthuyi kwatsopanoko kumaposa kwakale. Tidali ndi zathu ina ife ku sukulu, tinkachita naye za SCOM. Ndiye atayamba zogwiridwagwiridwa ndonyamata, adafuna kuti ife tidziwe kuti tsopano wayipa. So nangasi ife sitinkadziwa, tinkati achemwali, achemwali, a sister, kulitu ucheni mkumano SCOM, mmawa takumana naye mkolido, musayiwale tupaja thukoloko ndi SCOM. Tsiku lina adati masulatu, akuti ndikumasuleni zomati sister sister unena ine mulekeretu, zomati mkakumana nane mkolido mandikakamiza za SCOM mulekeretu. Oyera sadziwika, tonse ndife ochimwa, Mulungu adzaona yekha. Panopa nkuuzeni, panopa ndili nzoti ndichite za SCOM, muzuza wena ndilizo ine zoti sindiyimitse za SCOM, ndingopusa nazo pano, ndzangolakwa nazo mayeso, ndili nzoti ndichite panopa. Andi adachitadi mwana wamkazi, koma kutsetsereka nayo kolido ndonyamata back to back, back to back, pairing yakatete, mayeso omwe osakhoza, mimba laka ino yochotsa mwezi uno, ino yodzachotsa pa Juni chaka chamawa, nkutheratu kusanduka chachabe, opanda omkwatiwa, omkwatira osapezeka, manchotsa kumimbazo basi, popanda so ulemerero uliwonse, adagulitsa yekha. Tindi anthu amene adakachita uchitupita kunsika ukagulitsa ulemerero umene Mulungu adawabisa nawo. Inu ndi ine mu nkhani ya Samsoni tiphunzire wosagulitsa zinthu zimene Mulungu adatibisa, adatibisira. Wosagulitsa, wosagulitsa, wosalola kugulitsa ulemerero wathu, osalola. Ndipo pamene dakhala apa, mukhale pomwepo, osabwerera, osachoka, osachita nawo zina ayi, osachita nawo zina. Mukapambanizeka kuti apa nditani, funsani, bwerani tikambirane, tipemphererani. Tiuzani kuti bwanji tilowere uku, osalowa dala kutchire. Adagulitsa wanthu ulemerero kunja kuno, ndipo amafuna atakhalanso ngati kale, zidakanika. Ndi umango kenako umangothera kukhala wankhanza basi. E, mandipenyetsetsa penyetsetsa, e, mumakambirana za ine, e, nakupezani mulumati hede ili pamene paja, ndikuti mumanena ine mene paja kuti ayi, inu ulemerero mudagulitsa nokha. Wanthu asati kunjaku asakumane pachitsime, anthu machiti unene kuti tsono akationa uyo aziyesa tunene iye amali kapitani tonana madzulo, umathawa wanthu ali tuyi kwangu kuonani muli anthu awiri mumaseka ala unena ine. Wina asankhe foni, ubwere pafupi, umadzachereza nchiyani mene muyankhula ndi ani mene papa bwanji pakukha ngati poveka dzina langa. Anthu asankhe foni, asatulukire opolisi, utulukire opolisi, opolisi amadzagula, amadzagula buledi opolisi, koma kutumpha kuthawa, kuthawira kuseri kwa mpanda. Oh, opolisi asayende, ali basa udzagwira ine. Udavuta ulemerero, zidonongeka zinthu, zidavuta zinthu chifukwa wina adagulitsa zinthu zamoyo ndi zinthu zabwino. Taona ife mafumu alugulitsa ulemerero wawo. Fumu ya ulemu, ta wa ulemu, anthu ankati gogo gogo mwa ulemu, kenako adagulitsa ndi makhalidwe yoyipa, kumabera wanthu, kumalanda wanthu, kumaweruza zosadziwika. Akuti ati e sabwera kumaliro chifukwa galimoto yokawatenga palibe. Kodi ofedwa amakhala mgalimoto yokanyamulira munthu anati mpachikwati? Alipo tumagogo ena odzichepetsa, ma ta odzichepetsa, servant leaders, osavuta, omachita nawo zinthu, koma ta ena amafuna akhale mulungu ndi iwowo. Anthu onse umakhalira mantha zakale kale zimene zidawachititsa anthu ena kuti atchipe. Anthu adawatulukira wena kwatulukira kuti nkhanza izi takutulukirani mutchipa. Akakhala pomwepo onse chilili uyimirira chete chete chete, akangochoka naye tiye nayeni, koma tikumsenda ngati mtedza uwisi tete tete. Ali gala amene uja, gala ameneyi, gala ameneyi, gala ameneyi, gala ameneyi, tikhale naye chotani gala ameneyi. Ukabwera ukakhala pomwepo wonse chilili wonse chonchi, ukanchoka ali tiye nayeni ngati nzama zophika ta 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 ta, chifukwa adagulitsa yekha ulemerero. Anthu ena utsogoleri siwavuta. Late Magufuli sadali mvu, adali ndi vuto la utsogoleri. Ankakhala ndi wanthu, ankapita mmudzi, ankakasesa kuchipatala, amalandira zopereka mtchalichi, ankadziwa zimene anthu amadutsamo, ankayenda nawo limodzi. Sadali kapolo utsogoleri, sankafuna kugulitsa mphamvu ndi ulemerero, popeza mphamvu za otsogolera zili ndi amene amatsogolerawo ndi anu ake mphamvu. Osadyetsa ndi kuonongetsa zabwino zimene Mulungu wakubisa nazoni, pakuti adzabwera tsiku lina natenga ulemerero wake, ndipo inu mudzadzuka wopanda kanthu, ndipo anthu adzadziwa kuti sangowatsalira okha koma chamoyo alibe. Mulungu okoma mtima ndi okhulupirika akhale ndi ife. Ndipo mukumbukira Yesu adakaniratu, kukaniratu zakuti zake ziwonongedwe. Mukumbukira tsiku lina Petro adati, Ambuye, dzimvereni chisoni, dzimvereni chisoni, musamati mudzalowa mu Yerusalemu, musamati ndidzalowa mu zosautsa zambiri, musamatero ayi, tiyeni kakhalani kuno ku Betaniya zinthu zikadali bwino. Ndi pamene Yesu ankati, Petulo, Petulo, susamalira za Mulungu, umasamalira za wanthu. Chimene Yesu ankafuna kuti undilepheretsa kugwira ntchito, undilepheretsa kutsiriza ntchito imene imampatsa munthu ulemerero. No man ever was glorious who was not laborous. Mpaka nakuti asanduka labourer. Undileke Petro ndikhale kapolo wa wanthu, ndikhale labourer wawo, ndiwatumikire mpaka na ulemerero wonse ukwanire. Ndi muja Yesu adakhala labourer mpaka na pamtanda, ulabourer kuchoka nawo tsiku loyamba la utumiki, ali labourer mpaka na pamtanda. Chitungu muno ndi ulabourer, ndi kunyamulitsa mtanda yekha as a servant. Koma pokhomedwa iye, onani, pomwepo potsiriza ntchitoyo ndanena kuti ulebala watha. Kumwamba kudayimirira kuti, "Ah, nzoonadi, nzoonadi, mwatsiriza. You have done it all. Zoonadi." Pomalizira pa ulebala mpamenepa dziko lidagwedezeka, dziko lidachita mdima, chisalu cha mkachisi chidang'ambika, anthu adanjenjemera, asilikali adavomereza nanena kuti uyu si mzathu, analidi mwana wa Mulungu. Pogona m'manda ye masiku 3, onani, kumanda kudagwa chivomezi ndipo manda adatseguka, alonda adagwa ngati akufa, ndipo Yesu adauka kwa akufa. Ndipo kwalembedwa kuti ulemerero, ulamuliro wapatsidwa kwa ine kumwamba ndi dziko lapansi, Mateyu 28. Pitani kwa mitundu wonse mukawawuze zonsezi, pakuti tsopano ulemerero wapatsidwa kwa ine kumwamba ndi dziko lapansi. Bondo lilonse lipinde, pakamwa paliponse pavomereze kuti Yesu ndi Ambuye. Awa ndi anthu aja amene amaugwira ulebala mpaka pamapeto. Ndiye timatulutse chikwati chawo, kutulutsa chikwati chopanda uchita kale chikwaticho, amabwera yavala anamwali kudzayima paguwa. Ndipo makolo ngakhala akhala osauka amalolera kuduka kugulitsa timbuzi kukasupa mwana wowachotsa manyazi, nanena mwana wanga adapirira. Masiku ano zikwati mwambiri mmakolo amaopa kuyimba nyimbo yoti mwana wanga adapirira, amaopa kuvina mokwanira ifo amadziwa anga ndipusitse, ngwabodza uyu, adapirira li. Ndiye chimene amachita makolo nkungobwera pa mpando pake udzakhala povina, amangutira pamtembenuka pang'ono ngati kuika mphepo kaluomba basi. Akati nthawi ino njoti makolo avine ndi amante nthawi ya makolo amene amantera, a wachigololoyi adapirira liti yeyo? Kuti ndi mwana ophuma, mwana ophuma ngati Samisoni uyu adapirira li? Ndiye makolo amangutere basi, ali iyi nkapandubwera pachikwato zitifiti ndine popeza ndabeka ndine mwanayi. Ndi amangovina chonchi, amavina ngati mzungu, ngati aku America chonchi, mangopanga chonchi. Koma akakhala kuti adapiriradi ndi muja makolo amavina, makachituwakha ukachitugwira, ukachitugwira kuti tsono bwino madala mungagwe chifukwa cha manyazi, chovinitsa palibe, chifukwa tili kutulutsa namwali pa chalichi, mwana wopanda phuma amene adasunga unamwali wake nafuna kuti ulemerero wake usachotsedwe mpaka na kumapeto. Ndipo ndi muja wanthu amampatsa poyambira nati mukayambire zimenezi. Ife amene Mulungu ali kuti ayankhula nafe, it's not too late for us. Paja Mulungu amabwezeretsa ulemerero otayika. Ndifake pamene tipita ndidzawerenga verse 22. Koma atameta tsitsi pamutu pake linata linayamba kumeranso. Amen. Pamene timasiyanirana ife ndi Mulungu mpamenepo. Ife ulemerero wa munthu ukachotsedwa, we celebrate, ndipo timalakalaka kukagulanso wina loko, kudzatseka pamenepo nkukagulanso wina, nkudzaphatikiza loko wina, ziwonongeke ndithu basi mpaka nazidziwike kuti munthu uyu adathera yapa. Ndiye ife timapita ukauza wena kuti ameneyi basi zateremu zavuta, tiye tivomerezane tonse, apa zakanika basi. Koma Mulungu satero ayi. Akuti pakupita kwa nthawi kumutu kwa Samsoni tsitsi lija lidambutani kodi? Umeranso. Amen. Ndimene ndiye timayitchula kuti restoration. Kusiyana kwathu ndi Mulungu ndi kumenekoko. Mulungu amampatsanso munthu mwayi wina wakuti zabwino zidzabwerenso moyo mwake. Amen. Hey, chiyembekezo chatsopano imene timatchula kuti new hope, new hope. Ndipo pamenepa pamene iye akhalira Atate wathu wakumwamba, chifukwa ndi Mulungu amene amabweretsa chatsopano kwa munthu amene zinthu zake zidatayika. Davide akuti makolo anga adandilandira mu mphulupulu, ngati Yehova simchitapo kanthu zokhudza moyo wanga, chabwino palibe. Makolo anga adandilandira mu mphulupulu. Ndipo kukomera kwa Mulungu nduku kuti amabwezeretsanso. Ndifake musamaona munthu rulu zake zonse zidatha, ayi, popeza Yehova amabwezeretsanso. Yobu chapter 7 amati, Yobu chapter 14 verse 78 amati, "Ungagwe mtengo, pali chiyembekezo kuti udzaphukanso." Ameni. Hey, pali chiyembekezo kuti udzaphukanso. Inu mudziwa kuti Petro adanena kuti Yesu samudziwa, koma pakutha kwake kwa masiku amene aja, pakutha kwake kwa kulira kwa tambala katatu, pakutha kwake kwa mawu amene aja, Petro akubwerera nati, "Mulungu wanga, Mulungu wanga, mundichitire chifundo." Nalira, nalira, nasisima, nasisima, "Ndidachita kolakwa, ndidachitiranji, ndidachitiranji?" Ndipo tinu Mulungu ndiopsa kwambiri. God restores. Mudziwa kuti munthu wina amene akadabwezeretsedwa mosavuta adali Yudasi. Yudasi tu adafika ponena kuti, "Ndidalakwa, ndidapereka wolungama, ndidalakwa," mpaka adakabweza ndalama, kukabweza ndikunena, "Ndidalakwitsa." Yudasi adafika pokasintha statement, kukanena ndikusintha statement. You gazetted statement yakuti munthu uyu ngolakwa, I reverse it. Judas, the mistake he did, nukadzipha yekha chifukwa cha guilt. Sankakhala ndi mtendere, ndipo adaona kuti ndisove, ndipo posova kusowa kwa mtendere wake adati, "Ndichotse moyo wanga." Ndipo amene adasokonezera zinthu Yudasi, koma ndi munthu amene adakabweza ndithu. Ndipo Mulungu amaperekanso mwayi watsopano kwa munthu. Ndipo musamamuone munthu wina amene Mulungu sangamchitire chifundo ndi kumbwezeretsa. Mulungu amampatsanso munthu mwayi watsopano. Ameni. Chimenechi sikulimbitsani mtima? Chimenechi sindilimbitsa mtima ine kuti ayi, ngakhale ndazisokoneza kale, ndikhoza kuzikonzanso. Ndipo chimene amachita Mulungu, amabweretsa ma avenue yakuti uzibwezeretsa bwanji, ndipo amaona zimene ungazibwezeretse wekha ngati munthu pa age yako, naona zimene Mulungu angabwere nazo kudzera mwa wana, ndi zimene Mulungu akhoza kubwera nazo kudzera mwa adzukulu, ndi zimene Mulungu angabwere nazo kudzera mwa anzako akumpingo, ndi zimene Mulungu angabwere nazo kudzera mwa anthu amudzi mwanu, ndi zimene Mulungu angabwere nazo kudzera ku dziko lako, mpaka nakubwezeretse ndithu basi. Pakuti pakutha kwake kwa masiku, kumutu kwa Samson tsitsi lomeredwalo lidayambanso kumera. Tsono mawa tidzayambire pamenepa, popeza mu ulemerero watsopanowu, in the new opportunities, mumafunika kuti udziwe, tsono ndichite nawo chani mwayi watsopano? Ndiye mawa tidzayambire pamenepo, tikhoza kutani ndi mwayi watsopano? Ena ife tili mu stage ya mwayi watsopano, koma ena aife tikadali mchipululu chakuti mwayi tidawononga. Musataye mtima. Masiku 7 amapemphero aja, ntchito yake ndikubwezeretsa, ndikuti Mulungu ayambirenso ndi moyo wanga, nafafaniza zakale zimene zidawonongera ulemu ndi ulemerero, nayamba ndi ine chatsopano, ayiwale milandu yanga, ang'ambe mafayilo akale, achotse mu mtima wa wanthu kukumbukira ntchito zanga zakale, nandipatsa chisomo chakuti wanthu akhoza kundiona watsopano. Umo ndi mmene Mulungu achitira zinthu zake. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.